Шуна Ӏа дика воллар, сан вежарий, бехк ма билла. Цхьаболчара олу. Цхьаболчара олу: «Шу тобанна чохь болуш болу нах цхьа шу тобанна суртах а хӀоттийна, боьха мотт бийцаш бу», олу. Цу нахага вай дӀааьлла цкъа, шозза дӀааьлла, вай низам дац, вай манхӀаж дац аьлла. Шуна хаа деза, тхуна юкъахь боьха хилар, боьха нах хиларна, тхо дерриг а боьха доций. Тхо дерриг а боьха доций шуна хаа деза. Оха лелош берг цӀена некъ бу, иншааллахӀ, муьлххачу агӀор гӀолатех цӀандала гӀерташ ду тхо. Кхетий вай? ТӀаккха шуна масал дала дала а сон, отвлекать ву аш со. Тхуна юкъе 40 эзар стагана юкъахь 70 эзар стаг цӀена хилча, тхуна юкъера 5000 стаг а боьха вер ву шуна. Иза Делан суннат ду шуна. Делан суннат ду шуна иза. ХӀунда хаьий шуна? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд тӀам тӀехь тӀом бан воьдуш царна юкъара 700 мунафикъ араваьлла шуна. СаӀд ибн Аби Ваккъас Къадисия гӀазот дечу хенахь царна юкъахь МаӀд Якриб бохуша, цхьа дин чуьра араваьлла юхавирзина цхьа стаг хилла. СаӀдо шайна тӀедиллина долуш долу декхар кхочуш ца дина шуна цара. Цундела тхуна юкъе, тхо дуккха а дика нах ду, вай хӀара болх дӀакхоьхьуш берг. Тхуна юкъе вон нах хир буй, тхан низам кӀелара бийлаш болуш болу нах хир буй шуна хаа деза. Цундела тхох берриганех бехк ма баккха. Оха де бохуш деш бац уьш. Тхуна 40 эзар стагана юкъера ша волу стаг соцалур воцийла. 40 стаг, масала, эскар хилча, цу 40 эзар стагана юкъара ша верг а нийсвала цхьа хӀума дагахь кийрахь долуш стаг хир воцийла шуна хаа деза. Я милла дуьнен тӀам юкъе, милла хӀуманна юкъахь а и хилла доцийла хаа деза шуна. Цундела аша олуш дерг цхьана сагах ма дуста, шина сагах ма дуста. Тхо дац шуна боьха мотт бийцаш. Тхо дика дерг дезаш ду шуна, дика дерг хьехаш ду тхо. Амма ши-кхо стаг вер алий, тхо иштта тхайна ницкъ кхаьчча, иша совцор бу, тхох бехк ма баккха. Тхох бехк ма баккха. ХӀунда аьлча тхо боьха хӀуманна тӀе кхайкхаш бац, цу хӀуманах кхета беза вай, вежарий. Кхетий вай? Хаттарш дуй вай, хаттарш? Вежарий, хаттарш дуй шуьш, хаттарш дац, дӀадоьрзу вай хӀара, иншааллахӀ. Тахана дуккха мел ди вай. Вай коьрта йолуш йолу Ӏалашхо ю. ДӀадийцинарг дӀа а лаьцна цуьнан Ӏамал яр. Ӏамал яр цуьнца дуй. Вай Ӏалашхо яц кху цхьа а даьхка, ла а дуьйгӀина, цхьаъ лаьрга чу дӀа чу дахийтина, шолгӀа арадалийта дӀадахар. ДӀадахийтар дуй. Вай цуьнца Ӏамал ян хьовса деза вай. Ӏамаделлай вай, и дӀахьеха хьовса деза вай. Чуьра берш, гергара берш, вай общество юкъара берш нисбан хьовса беза вай. Ва алейкум салам. Вай къам цара дожор дац шуна, иншаалла. Вай къаме сий девр дийр дац шуна, вай дӀадогӀур дац шуна цара. Мел оцу иблисе дац кознаш, мел чӀогӀа ялахь, вай цаьрца чӀогӀа хила деза, иншаалла, дуй. Вай бусурба ду шуна, Делаца дзаьӀа вай мел ю, вай цара дожа, вай къам ма дахар ду шуна Дала мукъалахь. Я хӀара дожийна дац, я дожор дац шуна, и цунах тешна хила деза вай. Вай доьхна вай, хӀинца вай доьхна гуш ду суна. Тхо доха дезар шул хьалхох. ХӀунда аьлча тхуна тӀехь йолуш йолуш йолу хало, критик, тхуна олуш хӀума, тхо доьгӀна дац шуна, тхо тхуна еш йолу критико тхо чӀагӀдина шуна. Амма хаало вайна цхьа вежарий, хӀун нах дош хир дац, вай хир ду, вай собар хила деза вайга. Шу доха ма доха. Кхетий вай? Дика ду, вежарий. Шу марха лаца хан хир ю моьтту шу со цигахь дуй. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Дала бу-кх кхечу къоме нахаца эфирш еш Ӏаш бу-кх вай йижарий, хьакхойчуш дукха скринаш дуй. Субханаллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера дукха шадерг, Аллахь нийса бойла аша. Хьо санна болуш болу, я кхале маьӀ боцуш болуш болу нах бац, вайна юкъахь хилар бахьана ду хӀара галдалар. Къонахана юкъахь ваьлча, къонах хир воцуш волу хьо варий, къонахана хьалха дӀахӀоьттича цуьнца мар-марах нийса бан доьналла доцуш верг хьа а веана, кху чохь сурт ца хӀоттош, ша мила ца гӀайча, хьо санна болуш болу къонахий, къонахий бацара шу санна болуш болу нах хилар бахьана ду вайна юкъахь таханара доьхнарг. Шуна масал ду-кх, вежарий, яра. Шуна я нах, я нах шуна масал ду шуна. Чу бохуш, нах оскорблять беш болуш болу нах хӀара шуна масал ду шуна хӀара. Вайна юкъахь иштта нах буй хаийтал. Иштта оьсал нах вайна юкъахь буй хаийта. Нохчо хилар цӀе тоуш дац, нохчо кхетамаца ваха веза. Цуьнан кийрахь кхетам баха беза. ХӀара шуна аз дӀагойтуш ду шуна, хӀара нах буй шуна, цунна дӀадийцуш хӀорш хилара, иштта хилара, хьоме вежарий. Шуна масал ду шуна, уьш упрекать бан беза вай, корта хьалатаӀа бан ца беза вай и нах. Кхетий вай, масал ду шуна иза. Вежарий, АллахӀ Дала къинхетам бойла вай, АллахӀ Дала шен реза волу хӀуманна тӀе нисдойла вай, АллахӀ Дала гечдойла вайна. АллахӀ Дала цхьа, цара алар хӀун бахьана ду, сихвала ца олу шуна ас, вай ден Ӏадате хилла иза, саг воцу сагага хьо саг вац аьлла дӀа олуш хилла. Боьрш воцу сагага хьо боьрш вац аьлла юьхь дахьал. Цундела иштта стагага гӀолат даьлла, дӀа ала деза иза. Упрекать ван веза, шен динарг оьсал хӀума дуй хаийта деза цунна. Цундела деш ду вай хӀара, цунах ца ваьшша иштта дац, вай Ӏадате хилла хӀума ду иза. Дика ду, вежарий. АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна, АллахӀ къинхетам бойла, АллахӀ Дала гечдойла вайна, АллахӀ Дала шен реза волу тобанах дойла вайх. Вай سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. Бехк ма билла, со кӀадвелла чӀогӀа. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Да.